Ya kunjalo njena nangana umsaba ungamazi ku-inside lane yaphana uyiphosa zonke iy'nyawo ufuna uku-overtake laphana phambili kuyona leya nkabi leyana okuthiwa asemanzi amanxeba ziyatalebheka manje yiphikele laphana ezansi zibeke phansi zonke iy'nyawo ziyawulevela umhlabathi ziyawugandaya ayiholophike njengalezi zakuyi-Durban July ziyatelebha lezi zisebenzisa zone iy'nyawo okanye zontathu njengamanje yiphikele laphana ezansi ziyisinyokotho ayikho laphana efuna ukuphuma ithi mina ngiyokha imali phambili ezembethene emfokambatha ziyalaphana nje ejikeni lasemphela ndaba la kuphela khona zonke indaba zibambene bathi Heritage Summer Cup 2025 iyababa iyashesa mawuthi zembethene ufuna ukusho ukuthi lamasha asemambatheni na angazi ke noma uchaze lokho yina kodwa bayibekele phansi basemkhatheni uyabazi labafana abangojoki sebeyifundele lento yabo uma lithi liyaphazama liyaphakama aphinde libeke phansi emkhatheni yebo kunjalo njengamanje lenkabi emhloshana ishelike ngolimi lasemashini bathi umsaba ungamazi abathi hayi phambi kwabantu iyeza laphana ukhona laphana osemanzi amanxeba ziyobamba laphana ijika ayikho efuna ukudlula laphana ngo5 meters ziyaphenduka ke manje ziza nqoku home straight lapha ezoshaya khona intambo umfokambatha bayaphithizela ke manje abantu babona ijuwane lesimanga nelimnandi uthula umfana phezulu laphana kule nkabilane eforce uyayithinta uflick lo yana uthi asambe ndoda siyokho imali phambili mude awesibhamse inyoni awudubule wemagazini safa indlala nake sondela babe mamangeni ngamakulungwane elishumi uyasondela mboma uyibeke phansi lo mfana umsaba ungamazi kunzima laphana inkabi ziyaqhobana njengamanje iyeza leyasheli uyigibela laphana kuNiko uyayithinta laphana ivolovolo eliyeza kodwa laphana unombolo 24 nonombolo 10 bayangena asamanzi amanxeba awusuka madoda hey iyashisa le race ngishilo ngathi iyababa ayibambeki iyashelelela njengocefe lensifo emanzini